Tuiklái khukmani, khukmani. Bumung bolong ni bahai. Nouhthok, nouhthok malai thothok. Duita. Raima saima ni nothai. Abo bsajak. Oro ono boro rogo bui tongo, tei bisingo raima salangma kokthai. Soklai snai ni aboro. Ongklok bai 30 35 jon tongmo hi. Hai krak krak. Nai di, Bahubali spy ya. Nai di. Asa krak buduk buduk ong tong hi nai di. Nang tei masa. O. Belai khe ham. Tini Chakrakma Multipurpose Society tourism ni tuidulwi tongjak mani bisingtwi chwng proti bosoro no chini ama Gunopoti Gunoswari chwng puja khaio, puja bisingtwi chwng chini dol ni hamari, dol no don rok sanani chini kwbangma chini porjoton jara phainai borok ni puja ni samung nani bagwi chwng ama ni thani prarthana khaio. Proti bosor hai khe boli khaio, puja khaio. Tak bai khe koi bosor rok khlai kha sir nirok? Phaimani 2018 theke tabo 2026 porjonto continue chwng puja khai phai tongo. Oro bisingo chwng sobche nangkukmani hwnkhe chini Gunopoti ama, omo twima kotor kwthar tongnai. Boni saka o chwng solai o, kusung phai o, kwkhrang phai o, nana rokom babi phai o, bono chwng mukti rwdi, boni thani hamari mangoni, don mangoni, somaj no kaham khai mani bagwi, chini oro Chakrakma Multipurpose Society, Koimora bai tie up khaiwi chwng oro society ni bising chwng agreement khaiwi, tei Tripura haste o tourism no development khaini bagwi chwng teibo khana agami dino chini tourism minister phainai oro tongmo, ei Chobimora o, kaje joto no hamari nawi lamani bisingtwi chini oro tourism o joto upobhog khaiwi anondo khaiwi phaidi. Sara Tripura basi jati jonojati joto no oi santi bisingtwi tourism no upobhog khaiwi phaidi. Joto no puja ni bisingtwi no kobok jago. Sir, lai thanai 8 25 deng khamu. Aphuru ni kisa gonthona ni tuiwi, tabuk le bahai wngkha nirok ni je bo Chobimora je luku rok no kisa nini bukhuk twi sai khna rwgadi sir. Acha, bo to khubui illegally chini o durbhagyojonok chini thangnai 17 tarik TTAADC election, general election declare mani pore o Tipra Motha illegally babe ADC haphang ma mani loge loge, khomota phaimani loge, TTAADC ni bisingo tong khe tourism no dokhol khainai, jobordosti khainai phaimani, abo borok no illegally occupied khaimani bagwi tini joto no srai srai saimano. Ei tourism wngkha Tripura rajyo sorkar ni bisingtwi bortoman chini borom gwnang montri Susanto Chowdhury ni yaphang no tongo. Hwnkhe je borok bagwi toiri khaiwi uansago, chwrai rokno buchiya bul buja buchi khairogwi, je nijera bising takhuk bai takhuk walai rwi toklai rwi ni bagwi kisa borok bwskai romani bo karone borok bustu khaka kha je saimankha tabok je Tripura tourism doptor no tourism no chalogo koti koti investment khai tongwi, mani bisingtwi illegal wngkha borok ni sijakma bai no borok tak phailiya. Tadei chwrai rokno bata ma rwo, omo hai jara sara Tripura kebo kahara. Je Tripura sorkar ni bisingo chalokjakno TTAADC ni haphango malang hi, wngkha khe bo bulungnai jotono hani bagwi. Uansuk di Tripura state o chini tourism doptor no bahai khe teisa develop khlaini bagwi chini bwskang khanan, chini 10 tarik ni bisingo chini Susanto Chowdhury tourism minister phainai, joto no hambai. Sir, nini sinimung kisa sai khna. Ang tourism ni, oro tourist ni, Chakrakma Tourist ni Society ni President, tei Block Advisory Committee Chairman, ani bumung Robindra Jamatia. Manthok, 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 bumung bolong ni bahai. Nukhok, nukhok, malai khothok, saima, saima ni nothai. Oro, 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 rogo, ui tongo, ABC o, saima, salangma, saima, salangma, saima, salangma. Manthok, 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 manthok. Bumung bolong ni bahai. Nukhok, nukhok, malai khothok. Saima, saima ni nothai. Oro, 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 rogo, ui tongo, ABC o, saima, salangma, kokthai. Manthok, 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 manthok.